Amen amen. Gooftaan ulfaatu. Kanaatiif akkuma reefaatiin baanne guyyaan isii taaree 17 isiin G7 dhalatte guyyaa dhengaddaa ammoo guyyaan kun fagoo walirra hin jiru lakke kan sumkeen waliin akkasiini gumiin tun guddoo marroo isiitiif eloofte ammallee waa kadhattee kadhasullee waaqii dhaga'ee maar namna nu jibbaan daa'imni kun namni nama taa'ee hin fayyane nu jibbaanneeniti ammoo waaqii kadha warroo fi dhaga'ee ganni siirratti ammallee ganni daree guyyaa nu kennee qofa sherekkuu mallaka kan isaatti mennee akkan tolchine waan tokko qabannee dhumnee jirra. Onana Baba Jiloo Faargii akka malee gammadee illee nu waliin qoodatadhe jedhee ammoo baatee ammayyaa deebi'etti. Kanaatiif mar tokko paastaa dhiyeessa. Paastaan harmatti dhiyaate. Warri kunini amma Baba Jiloo Mama Jiloo wakkilisha guyyaa suni dhuguma wanni kun jabaattee nulleen abdii dhabne namni kun daa'imni kun hin fayyaa hin qabne ammoo warri kun waan jedhu daa'imni kun hin fayyaa wamaa hin ta'uudhaan ammoo nu abdii wamaatu daa'imni fayyaa hin qabnu silaa Baba Jiloo tarmiin jirre tanaatiif warri harka daa'ima waliin qabanii warri lamaan isaaniitti waan kana eebbisee akkasiin gorra'anii akkasiin baadiyyaa warri kaan qaala. Idille fidan loon taatedhani honoom keeke fidani loon ishi maqaa waaqaa ulfaatu anini wanni an fedhu sila jaaroleen teen cuftiinu garan dhufte waliin waa galateeffanna tokkummaan jaaroleen ti cufa na birejjite waliin waa kadhanneefi daa'imallee waa galattee ato deebimnu jaaroleen teen cufa na biraa jit fedha jaaroleen tiyyalee cufa dhufte na birejjite waliin waa galateeffannee obboleessi keen tasoolleen waa nama waaqi nuu kenne marro kennams kana waaqii sallee kenne jiru obboleesken tasolle waliin waa kadhanna sallee garan dhiyeessa ulfinni guddaa waliin obboleesken kana waaqii nu kaase tummii marro mallee adoo marro ganne daa'imii kun ga'e dhuguma gaaf daa'imii kun fayyaa dhabee habaana yaani fudhadha gala maani jedhani waan hedduullee dhageenne namni hedduullee waan hedduullee ka jenne namni walti namni lamaan tokko walti dhumne wanni kun akkan hagu waaqii hayyuu geettedhee fudhatutti jibbaannu akkanatti ollaatti hin galchinu enne murteeffanne akkana war kanallee waaqii san duraa ba'u jennee ergine akkumsi waaqii war dura ba'e tanaaf mee waaqa akka waan dansa tolcha kanaaf mee ammallee lilchine waa kanaa galatti deebi'u ameen waaqii ulfaatu kanaaf obboleeskeen tasoo garan dhiyeessa waaqii keen waaqa kadhaa nama marroo dhaga'uu fi innillee marroo daa'im kanallee adoo waa galateeffatu keeki kanallee galateessennaani nuun cuftiinu tokkummaa waliin akkana. kadhannaa hin tsalliyalle marra waaqii daa'im kan gargaareetiif gaafas dhuguma waliin boonne waliin waa kadhanne hin beekna gaafas akka warri ta'ellee nullee gaafas guddoo waaqa duratti dhiyaanne waaqa duratti boonne ammoo waaqii boyichi kenna cufa kam wazaazillee jijjiree kennallee jijjiree har'a ammoo daa'im kan jiraachise galataan marroo waaqii dhaabeetiif waaqa galateeffannaa maqaa isaa kaa eebbifamaa ta'u ishiin ጸልያለን ያለህ የምትኖር የአባቶች አምላክ የሰማይና ምድር ፈጣሪ እግዚአብሔር ሆይ በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ይህንም ሰዓት አባ ሆይ እናመሰግንሃለን ክብርና ምስጋና ለአንተ ይሁን አባቴና መድኃኒቶ በጌታ በኢየሱስ ቃሉም ሲናገር መስማቴስ በጆሮዬ ሰምቼ ነበር አሁን ግን አይኔ አየች እንደምል አባ ሆይ ብላተኛው ታሪክ ቀይረ በህይወት አኖረህ አባቴና መድኃኒቶ በቤቲ እንደገና ስላቆምከው ስለ ታላቅ ኃይልና ስለ ታላቅ ብርታት እግዚአብሔር ሆይ ከፍ ስምን እናደርጋለን በኢየሱስ ስም ከፍ ይበል አባ በጌታ በኢየሱስ ይህ ብላተኛ በጌታ በኢየሱስ ስም ሕፃን ባንተ ቤት እንዲያድግ አባቴና መድኃኒቶ ባንተ ቤት አድጎ አባቴና መድኃኒቶ በዘመኑ ሁሉ እንዲባረክ አባ ሲያድግ የጠላቶችን ደጅ እንዲወርስ አባ ለዚህ ዓለም በኢየሱስ ስም ብርሃን ሆኖ አባቴና አምላክ ሆና እንድትገለጥ በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ያንተን እጅ በብላተኛው ላይ በኢየሱስ ስም እናስቀምጣለን ያንተ ክብር በብላተኛው ላይ የታው የተገለጠ ይሁን ኃይል የተገለጠ ይሁን
ጥበቃው የተገለጠ ይሁን። ምሕረቲ በብላተኛ ላይ ይሁን። ቸርነቲ በብላተኛ ላይ ይሁን። በኢየሱስ ክርስቶስ ስም አባ ሆይ ባለው ዘመን ሁሉ ጌታ እግዚአብሔር አባ ሆይ ተለይታ እንድታገለግል ጌታ በቃል ውስጥ ዲቦራ አባው ስትጠራ ጌታ እግዚአብሔር አባ ለዚህ ዓለም ብርሃንና ጌታ መድኃኒት ሆና ተቀብታ አባ ታገለግል ነበር። በኢየሱስም ጌታ በዚህች ሕፃን የተነሳ ብዙዎች ከቁጥር በላይ የሆኑት አባትና አምላኮች ከእስራት ከጨለማ ከቀንበር ነፃ እንዲወጡ በዚህ ብላተኛ ላይ በኢየሱስ ክርስቶስም እንደገና ኃይልና ክብር እንድታስቀምጥ ዘንድ ጸልያለሁ። ኢየሱስ ያንተ ስም በዚህ ብላተኛ ላይ ይቀመጥ። ኃይል ይገለጥ። ቅባት ይገለጥ። ያንተ ሁለንተኛው በኢየሱስም በብላተኛ ላይ ይሁን። አባቴና መነንቶ ዳግም የክፎች አይን እንዳያይ በኢየሱስም የጠላቶች አይን ሁሉ የታወረ ይሁኑ። እጅ ምዘረጋ ካለ በኢየሱስ የተቆረጠ ይሁን። ቀንበር የተሰበረ ይሁን። አባቴው እንዳታደግ ዘንድ በኢየሱስ በክፉ አባቴና አምላኮ የሚመለከት ካለ የጠላቶች ኃይል በኢየሱስም እነቅላለሁ፣ የተነቀለ ይሁን። አባ ሆይ በኢየሱስም አመሰግናለሁ። ቤተሰቧን ሙሉ ጌታ ሆይ ባርክ። አባ ከዚህ የበለጠ ደስታ በቤታቸው ላይ ይሁን። ሰላም በቤታቸው ላይ ይሁን። ምስጋና በቤታቸው ላይ ይሁን። ድንቅ ጉብኝት በቤታቸው ላይ ይሁን። በማንነታቸው ለአንተ ክብር ይገለጥ። አሁን አንድ ነገር ለእናንተ ጸልያለሁ። ከዚህ የበለጠ በምስጋና በእግዚአብሔር ፊት እንድትቆሙ ዳግም በዚህ መድረክ ላይ እንድትቆሙ በኢየሱስ ስም አባ ማንም ልዘጋ የማይችለው ጌታ የታምራት በሮች በእነሱ ፊት ድንቅ የመሆን ግርም የመሆን አባ በር እንዲከፈት ዳግም በዚህ መድረክ ላይ በምስጋና እንዲቆሙ ሐናም አባ ስታመሰግን አፌ በምስጋና አባቴና አምላኮ የተከፈተ እንደምን በኢየሱስም የነሱ አፍ አባ በምስጋና ይከፈት። ከዚህ የበለጠ ምስጋና በእነሱ ላይ ይገለጥ። በሮች በኃይል የተከፈተ ይሆን። አባ የምስጋና ምንጭ በእነሱ ላይ ከፈትኩ ይከፈት። ቃልን ተናገርኩ ይፈጸም። ጌታ ሆይ ይህንም ሸማግሎች መሪዎች አባ ስለመረቅ ስም ይባረክ። አባ ሆይ ይህንም ዘመን እግዚአብሔር አባ መርጠ ስለሰጠው ስም ይባረክ። ጌታ ሆይ ዘመናቸው ሁሉ ይባረክ። ጌታ ሆይ ለኢያሱ ስትናገር ማንም አባቴና አምላኮ በሕይወት ዘመን አያቋቋም እንዳልክ አባ ሆይ ከነሱ ጋር አንድ ነገር እጸልያለሁ። ጌታ መለኮታዊ ኃይል መለኮታዊ ጌታ መገኘት ቅባት ጌታ የመንፈሳዊ ሕይወት መነሳት ማገለገል ፊትን ጌታ መፈለግ እንደሆን እግዚአብሔር አባ በዘመናቸው ጌታ እግዚአብሔር አባ አንተን እያገለገሉ ጌታ እግዚአብሔር አባ እንደ ዳዊት አባቴና አምላኮ ዘመናት እንዳልፉ ዘንድ እግዚአብሔር ሆይ ጸልያለሁ። በኢየሱስም ያንተ ክብር በእነሱ ላይ ይገለጥ። ከቀድሞ ጌታ የበረታ ኃይል በእነሱ ላይ ይገለጥ። አረ ክብር ይገለጥ። አባ ሆይ ኃይል ይገለጥ። እግዚአብሔር ሆይ ስለረዳ ተባረክ። ይሄንም ኬክ ጌታ ሆይ ባረኩ በኢየሱስም ጌታ ሆይ የሚበሉት ሃሌሉያ ጌታ ሆይ ጸልያለሁ። አሁን ጌታ ሆይ ያሉት ጌታ እግዚአብሔር አባ ኬክ እዚህ ጋር አሳልፈዋለሁ። ጌታ እኔም መቼ አመሰግናለሁ መቼ ከህዝቤ ጋር አመሰግናለሁ የሚሉት እዚህ ህዝብ መካከል ብዙዎች ስላሉ አባቴና አምላኮ በዚህ ብላተኛ የተነሳ በእያንዳንዱ በኢየሱስ